Mga bagay na nagpupuon sa letrang G. Gapo. Ganso. Gunting. Gitara. Gamgam. Garapon. Gurang. Gulay. Gumamela. Gatas. Gapo. Ganso. Gunting. Gitara. Gamgam. Garapon. Gurang. Gulay. Gatas. Ini ang uppercase sa lowercase na letrang G. G ang tanog kaini. Ulitan ta. G. Ika naman daw ang magsabi kang tanog kang letrang G. Gibuon mo daw ini. Tsekan ang mga bagay na ang ngaran nagpupuon sa tanog na G. Hilngon ang tulong bagay. Arin sa tulong bagay o retrato na ang ngaran nagpupuon sa tanog na G. Kung nakuha mo ang garapon saka ang gulay, tama ka. Arin naman sa masunod na tulong retrato na ang pangaran nagpupuon sa G. Kung ang simbag mo gamgam sa gitara, matibay ka. Hilingon ulit ang masunod na tulong retrato. Arin dyan sa mga bagay na ang ngaran nagpupuon sa G. Yan, kung gunting, sakod gatas ang sa imong simbag, tama ka ng gad. Hilingon naman ang masunod na tulong retrato. Kung ang simbag mo gapo, sa ganso, matibay ka. Yan, hilingon giraray ang masunod na tulong retrato. Arin dyan sa tulong retrato, ang pangaran nagpupuon sa G. Gurang sa gumamela ang tamang simbag. Ini ang uppercase na letrang G. Hilingon kung paano ini suraton. Ini man ang lowercase na letrang G. Hilingon kung paano ini suraton. Punta ang mga bagay na ang ngaran nagpupuon sa G. Gapo, garapon, ganso, gunting, gatas, gitara.
gulay, gamgam, gumamela, gurang. Nanodan mo ang tanog ng letrang G na iyuan G. Nanodan mo man kung paano surato ng uppercase sa lowercase na letrang G. Sa sunod na aldaw, mabasa kita gamit ang mga letrang N, A, I, saka G. Salamat sa pagdalan kaining video. Lugod na kanood ka. Dahil paglingawan na mag-subscribe. I-click ang notification bell para permi kang updated. Salamat!